Kenapakah ada di antara umat Islam hari ini mencintai dunia dan melupakan akhirat, memilih dunia dan melupakan akhirat, sedangkan kehidupan akhirat ada lebih baik dan kekal? Kenapa ada di antara umat Islam hari ini kurang yakin lagi dengan keadilan undang-undang ilahi, sehingga mereka tidak ingin undang-undang dan peraturan Islam dilaksanakan secara keseluruhan dalam pemerintahan negara Islam? Yang wujud adalah pemerintah Islam ala demokrasi dan sosialisme yang mencampur adukkan undang-undang ilahi dengan undang-undang buatan manusia. Sedangkan tiada lebih adil daripada undang-undang ilahi. Kenapa ada di antara umat Islam hari ini hidup mereka terumbang-ambing, jiwa mereka tidak tenang dan tentram, dilanda oleh berbagai-bagai penyakit jiwa, sedangkan agama Islam ia adalah agama, ia adalah agama yang membawa keselamatan, ketenangan serta kesejahteraan bagi pemeluknya. Kenapakah ada di antara umat Islam hari ini sangat fanatik dengan budaya barat dan berbangga dengannya, sehingga mereka sanggup meniru apa sahaja orang-orang barat buat, walaupun ia bertentangan dengan ajaran Islam, seperti pergelam bebas tanpa batas, hiburan yang melalaikan dan menggairahkan, yang meruntuhkan moral serta akhlak umat Islam, terutama di kalangan pemudi dan pemuda Islam. Mereka telah mencontohi orang-orang barat hampir di semua lapangan hidup, sedangkan sebaik-baik contoh bagi kita umat Islam yang inginkan kejayaan dunia dan akhirat ialah Nabi SAW itu sendiri. Kenapa ada di antara umat Islam hari ini tidak yakin lagi dengan kebenaran agama Islam, sehingga mereka ingin hidup bebas, bahkan ada yang keluar daripada agama Islam dan memilih agama lain seperti Kristen? Kesemua soalan ini menunjukkan bahawa para pemimpin serta ulama telah gagal dalam gerakan dakwah mereka untuk memberi kesadaran bagi umat Islam tentang tanggungjawab mereka sebagai hamba Allah Ta'ala dan tanggungjawab mereka sebagai anggota masyarakat. Apalagi menjadikan agama Islam sebagai agama dunia. Ini berarti cara mereka menjalankan dakwah tidak mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita hanya berjaya membawa semua umat manusia kembali ke pangkal jalan dan seterusnya menjadikan Islam sebagai agama dunia apabila kita ikut cara Nabi SAW berdakwah, sebagaimana dianjurkan Allah Ta'ala dalam surah Al-Ahzab ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Artinya sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagi kami. Pada soalnya, bagaimanakah cara Nabi SAW berdakwah? Soalan ini penting dimengetahui dan dipahami agar dakwah kita akan berjaya kelak nanti. Nabi SAW berdakwah melalui dua cara, yaitu melalui lisan dan melalui contoh tauladan, sama ada segi pertuturan, perbuatan atau budi pekerti. Hari ini dakwah kita kebanyakannya hanya melalui lisan saja. Karena itu kita masih gagal dalam gerakan dakwah kita. Berdakwah melalui contoh tauladan ada lebih berkesan daripada berdakwah melalui lisan. Karena penglihatan ada lebih berkesan dari pendengaran. Gabungan daripada keduanya menjadi paling berkesan. Sebab itulah, kalau kita umat Islam hari ini ingin meneruskan serta menjalankan tugas Nabi SAW ini, yaitu menjadikan agama Islam mengatasi semua agama agar ia menjadi agama dunia, maka ada dua perkara yang sangat penting yang wajib diketahui serta dipahami. Karena berjaya atau tidak gerakan dakwah kita adalah bergantung kepada dua perkara ini, yaitu pertama, kepahaman terhadap agama Islam, yaitu dakwah melalui lisan. Yang kedua, para pewaris Nabi, yaitu dakwah melalui contoh tauladan. Setakat ini, kebanyakan alim ulama menjalankan dakwah mereka dengan menerangkan hukum hakam serta ajaran Islam
sebagaimana telah dinyatakan cara seperti ini tidak berkesan. Umat Islam telah bosan mendengar perkataan halal, haram, dosa, seksa dan neraka. Sehingga ramai umat Islam tidak tertarik dengan ajaran Islam. Apalagi umat lain. Dan di mana akhirnya ada di antara umat Islam keluar daripada agama Islam. Di kurun saudara-saudara sekalian yang dihormati. Saudara-saudara sekalian dihormati. Di kurun ke-15 Hijrah ini, apa yang perlu kita tekankan bukan soal haram, halal haram, dosa, seksa dan neraka. Umat Islam hari ini perlu diberi kepahaman tentang agama Islam, kerana mereka hanya mengetahui agama Islam tetapi tidak memahaminya. Untuk memahami agama Islam perlu mengetahui serta memahami 3 konsep yang penting, yaitu konsep ketuhanan, konsep agama dan konsep kasih sayang dalam Islam. Umat Islam tidak akan berpegang teguh dengan ajaran Islam apabila mereka tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Hari ini ada di antara umat Islam hanya mengetahui Allah Subhanahu wa taala tetapi tidak lagi mengenalinya. Sebab itulah mereka tidak takut dengan Allah taala, lalu mereka berani melanggar perintahnya serta mengabaikan kewajiban mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu perlu diketengahkan soal atau konsep ketuhanan agar umat Islam bukan saja mengetahui tetapi mengenal Allah taala. Ketahuilah saudara-saudara sekalian dihormati, bahawa tugas utama para nabi dan rasul ialah memperkenalkan kepada umat manusia siapa sebenarnya Tuhan yang layak disembah. Mereka memperkenalkan Allah Subhanahu wa taala melalui konsep tauhid yang disimpulkan dalam Al-Quran di surah Al-Ikhlas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Artinya, katakan wahai Muhammad, Dia Allah yang Maha Esa. Allah yang dituju meminta hajat. Dia tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Dan tidak ada suatu pun yang menyerupai atau setanding dengannya. Dalam ayat ini, maksudnya yaitu Allah itu Esa, artinya bahawa Allah Subhanahu wa taala tunggal pada zat, sifat dan perbuatannya. Ini berarti apabila dikatakan Allah itu tunggal pada zatnya, ini berarti Allah tidak ada satu pun zat yang menyerupai zat Allah Subhanahu wa taala. Apabila dikatakan Allah itu tunggal pada sifatnya, maka tidak satu pun sifat yang menyerupai sifat Allah taala. Dan apabila dikatakan Allah itu tunggal pada perbuatannya, berarti tidak satu pun perbuatan makhluk ini menyerupai perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tanpa berhajat, maksudnya ialah semua makhluk berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tempat berlindung serta berhajat semua makhluk, sedangkan Allah Subhanahu wa taala tidak berhajat kepada makhluk. Dia tidak beranak, maksudnya Allah tidak mempunyai anak kerana dia tidak mempunyai istri. Dan dia tidak diperanakan, maksudnya Allah tidak mempunyai ibu dan bapa. Dan tiada sesuatu pun yang menyerupainya. Ini penegasan semula bahawa tiada sesuatu pun yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala sama dari segi zat, sifat dan perbuatannya. Ini bermaksud bahawa Allah taala itu tunggal, iaitu tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dialah Tuhan bagi semua umat manusia, di mana semua umat manusia wajib menyembahnya. Semua umat manusia hendaklah menyebut nama Allah sebagai langkah pertama untuk mengenalinya. Konsep tauhid ini ialah dibawa oleh para nabi dan rasul. Manakala konsep syirik itu ialah menduakan Tuhan pada zat, sifat dan perbuatannya. Konsep inilah yang dibawa oleh iblis dan kuncu-kuncunya syaitan yang bertujuan untuk menyesatkan umat manusia dari jalan benar yang dibawa oleh para nabi dan rasul.
Para alim ulama hendaklah menerangkan kepada umat Islam khususnya dan umat manusia amnya konsep tauhid yang dibawa oleh para nabi dan rasul ini, dan juga konsep syirik yang dipelopori oleh iblis dengan mendadahkan tipu daya iblis serta langkah-langkah yang diambil olehnya agar semua manusia akan kenal Allah Ta'ala dan tidak lagi menserikatkannya. Dalam menerangkan konsep ketuhanan ini perlu juga ditekankan soal kerohanian dengan menerangkan peranan ilmu tasawuf dalam soal latihan kerohanian. Karena dengan cara ini sahaja umat Islam akan dapat mendekatkan diri mereka kepada Allah Ta'ala untuk mencapai ma'rifatullah atau mengenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga konsep keagama perlu diketengahkan agar semua umat manusia bukan sahaja mengetahui tetapi memahami apa itu agama Allah, yaitu agama Islam. Dalam menerangkan konsep agama ini, hendak ditekankan bahwa agama Allah itu adalah merupakan undang-undang dan peraturan hidup dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disampaikan melalui para nabi dan rasul, mulai dari Nabi Adam alaihissalam, diakhiri dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang bertujuan untuk keselamatan umat manusia dunia dan akhirat, di mana ia telah disempurnakan di zaman kerasulan Nabi Sallam dan diberi nama Islam. Ini berarti agama langit itu hanya satu sahaja, bukan tiga sebagaimana didakwah sebagian ulama bahwa agama langit itu ada tiga, yaitu agama Islam, agama Yahudi Judaisme, dan agama Kristen. Ketahuilah agama yang lain daripada agama Islam itu adalah agama buatan manusia, bukan agama Islam, bukan agama Allah SWT. Inna dina inda Allahil Islam, sesungguhnya di sisi agama di sisi Allah itu Islam. Dalam menerangkan konsep agama ini, hendak juga ditekankan bahwa agama Islam adalah agama rahmat untuk sekalian alam ini, yaitu agama kasih sayang, di mana undang-undang dan peraturan terkandung dalamnya ada didasarkan atas belas kasihan dan kasih sayang yang menyangkut tiga perhubungan, yaitu perhubungan hamba dengan penciptanya, yaitu hablum minallah, perhubungan sesama manusia, hablum minan nas, termasuk perhubungan manusia dengan makhluk yang lain. Karena kita adalah telah dilantik sebagai khalifah untuk mentadbir alam ini berdasarkan undang-undang dan peraturan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala.